The resolutions that we will adopt today will also have important implications for the direction of the National Democratic Revolution. Umongameli we-ANC Cyril Ramaphosa uthi zonke izindululo ezithatyathwe kwinkomfa yalombutho yama-55 ziza kuba nefuthe elimandla kwisimo sezopolitiko seli lizwe. Imisebenzi ayikho nendawo lesihleli kuyo ayinamanzi kodwa amanzi nangasinawo. Ingxaki yokunqongophala kwamanzi sengumngeni omandla kwingingqi eziphantsi komasipala wase-OR Tambo eMpuma Koloni. Ikhulu lika-Usman Khawaja nelika-Steve Smith abeke iqela leqakamba lase-Australia kwindawo entle kusuku lwesibini lomdlalo ovavanyo wesithathu neqela loMzantsi Afrika. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel ka-DTT itakweshela amahungu hi ririmi ra wena. Ngakho ke zithole ngesizulu, ngesixhosa, Limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, kaSepedi, kaSesotho, ngaTshivenda, ngesiswati, ngesindebele. Lefana ka SABC shimaka mutingathi uyitela ukwadisela maphungo ngalwambo lwa damuni. amahora angama-24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwiqonga le-DTT nankuvimba wangokuhlwanje. Iza kuqukunjelwa ngomso umlenze wesibini wenkomfa yama-55 ombutho we-ANC nalapho kuza kubhengezwa izindululo ezithatyathwe kuyo. Umongameli we-ANC Cyril Ramaphosa uthi zonke izindululo ezithatyathwe kule nkomfa ziza kuba nefuthe elimandla kwisimo sezopolitiko seli lizwe. Ukanti intatheli yelijelo yezopolitiko uliliso neendlebe zethu kule nkomfa nebanjelwe eBloemfontein kumasipala waseMangaung. Sikwamkele samkele khawusixelele ngokuthe kwenzeka namhlanje kule nkomfa. Umongameli walenhlangano ebusayo uyivulile lengqunguthela akade iqhubeka namhlanje lapho ekhulume ngokuthi ithunywa eqhamuka emagatsheni kumele bethathe inqubomgomo ezokwazi ukuthi icwecwe ikusasa lalelizwe kakhulukazi ngasemathubeni okwakha umnotho welizwe ngaphambi futhi beqhamuke namasu amasha yokusiza inkampani ephehla ugesi iEskom ukuthi ingathembeli kuphela emalahleni ukuthi ikwazi ukuphehla ugesi. Uphinde ukhumbule ukuthi kunayo inqubomgomo muka emagatsheni ukuthi kuqhamuke namasu amasha okuphehla ugesi isifundazwe saseMpumalanga okuyikhona esiyisona esinamalahle amaningi isona esingenzeka sikhahlamezeke umnotho wakhona nabantu bakhona bedle imbuya ngothi uma lezi iteshi eziphehla ugesi ezisebenzisa amalahle zingenzeka zivalwe. Wona ke amakomiti amakommission abhekele inqumo lezi iqembu kumele zisithathe sebezophuma ke manje ngaphakathi kwingqunguthela ngoba kade kuyikomiti elibhekele ukuthuthukiswa komnotho waseNingizimu Afrika akade kuyilona legcina ukukhuluma ngaphakathi kwingqunguthela yayi ANC ikhombise inqubomgomo izileli qembu ekade icubungula ikhuluma kakhulu kulama commission njengoba lengqunguthela kade ihleli ngozibandlela. Uphinde ukhumbule kuyikaba futhi nenqunguthela ebhekele inqubomgomo yayi ANC ngoJune July wangonyaka odlule lapho khona ke kwaqhamuka amasu amaningi ukuthi umnotho waseNingizimu Afrika uthuthukiswe kangakanani. Namhlanje umongameli wayo ki-ANC Cyril Ramaphosa ngovivi ekseni kusasa uyobe seyivala ke lengqunguthela emva kokuthi sebevumelene ngayo yonke ke inqubomgomo abazoyithatha kuye phambili. Uphinde ukhumbule usanento ye-basic income grant nayo akade ikhulunywa kakhulu lana kule ngqunguthela ukuthi abantu abadla imbuya ngothi nabangasebenzi uhulumeni ubasiza kangakanani ukuthi bengahlali behlwempu bengenalutho. Uthethe kakhulu samkele ngombane wathetha kwakhona ngezinye izinto ezithe zathethwa kule nkomfa kaphinde usicacisele kwakhona ngezinye izindululo eziyezathatyathwa kule nkomfa. Inqumo ke abakaphumi eubala besho ukuthi iziphi inqumo abayithathile kakhulukazi ngayokuthi yipi inqubomgomo abazoyilandela njengoba kukhulunywa kakhulu ngomnotho waseNingizimu Afrika ubupha kanye nenhlupheko ekhona. Iyona into ehlupha iANC kakhulu nomongameli wayo Cyril Ramaphosa uyasho ukuthi uma
umnotho waseningizimu Afrika ungasimami abantu bazoqhubeka badle imbuya ngothi kunempikiswano ekhona-ke ngaphakathi njengamanje ukuthi uhulumeni ubasiza kanjani osomabhizinisi abamnyama uma beyisusa i-triple PFMA okuyiyona into amanye umamloko uKhubhayi okuyena ophethe leli komiti elibhekela ukuthuthukiswa komnotho ngaphakathi ANC akade ekhuluma ethi kumele bebheke kabusha ukuthi bafaka kanjani zonke izinhlaka zaseningizimu Afrika ukuthi zikwazi ukuthi zisebenze kumnotho waseningizimu Afrika okuyiyonto iANC eyihlupha kakhulu ukuthi umnotho waseningizimu Afrika usezandleni kakhulu zabantu abamhlophe abantu abamnyama badla imbuya ngothi abekho esemathubeni okwenza imali abekho semathubeni okuphatha umnotho waseningizimu Afrika okuyiyona into leli qembu elithi lifuna ukuyiqeda ukuze umnotho waseningizimu Afrika ube sezandleni zabo bonke abantu baseningizimu Afrika base kube phinde kube khona nenqubomgomo ebheka ukuthi umhlaba ubuyisela kanjani ezandleni zabantu abamnyama okuyiyona into ANC yathatha isinqumo yayo kwinqunquthela yayo yango-2017 kuzibandlela ukuthi bazokwazi ukuhamba boshintsha ikhasi elingamakhasi 2.5 kuyona isithethomsekelo waseningizimu Afrika ukuze bezokwazi ukubuyisela umhlaba ezandleni zabantu. Sibulele kwintatheli yethu yezopolitiko uSamkele Maseko. Ibichisibunzi imigaqo nkqubo engenguqu kuqoqosho nokuguqula inhlalo yoluntu ngethuba abathunywa beqela le-ANC kumaphondo awahlukeneyo bedibene ngobuxhakaxhaka bale mihla ukugqibezela inkomfa kazwelonke yakutshanje yalombutho ibibanjelwe eNazareth. Amalunga lombutho adibene kumlenze wesibini wale nkomfa ukushukuxa le miba iliqela nequka intswela-ngqesho ulwaphulo-mthetho nengxaki yamandla kweli. Inkomfa yama-55 ye-ANC yachazwa njengekhubalo kwimbali yeliqela nakwilizwe ngokubanzi. Badibene ke kwakho kumlenze wesibini wale nkomfa abathunywa bamaphondo awohlukeneyo ukushukuxa imigaqo-nkqubo ezakuqubisana neenguqu kuqoqosho nokuphucula imo yentlalo ngokubanzi kubemibeli. The resolutions that we will adopt today will also have important implications for the direction of the National Democratic Revolution. They will need to accelerate the pace as well as the direction and also deepen the impact of the fundamental social and economic transformation that our people are looking forward to. Kubathunywa bephondo laseGauteng umba kacimicimi wombane ubushisibunzi. For us, beyond anything else, ESCOM must be strengthened with people who've got capacity to do so, not people who are really not engineers, who don't understand. There is at some point where we did not have load shedding in this country. Ukanti eBloemfontein nekulapho eliqela liza kubambela khona imibhiyozo yalo yokufinca iminyaka elikhulu elineshumi lasekwa kule cawa siya kuyo abathunywa baqaqambise umba wemanyano nokuvuselelwa ngokutsha kweliqela. The outcome of the election of the National Executive Committee talks to that. The faces that have been elected, it says that these are the people who are capable to take the organization to new heights. Iphondo laseMntla Koloni nalo laleke umsundulo kulomba wokuvuselelwa ngokutsha kweliqela. Kwisixeko saseThekwini abathunywa bephondo laKwaZulu Natal bangungelene besithi abajike kuluvo lwabo lokuba ukuveliswa kwamandla acocekileyo makungathethi ukuba ayapheliswa amalahle. We believe that through the generation of our coal, in particular our prim coal, you will be able to resolve some of the problems that lead to load shedding. Kusenjalo iphondo laseMpuma Koloni nalo aligunqi kuluvo lwalo ngomgaqo nkqubo weliqela othi amalungu eliqela ajongene namatyala abuthathaka makathi gubucala. We reaffirm that stance again in this 55th National Conference in December, that the step aside must continue because we have got a strong view that that's how we are going to renew the ANC. Aba bathunywa bebedibene nakwiphondo laseLimpopo, eMpumalanga, eMntla-Ntshona naseNtshona Koloni ukushumayela ivangeli yenguqu kubemibeli.
Abenkonzo zohlangulo babeke phansi kweliso elibukhali imeko KwaZulu-Natal emva kwesilumkiso esikhutshwe inkonzo yemozulu sezikhukhula zemvula nezikhatshwa zentudumo kweliphondo. Izangoma zezulu zakwa-South African Weather Service zikhiphe isexwayiso sokuthi kunezindawo ezingase zithole imvula engalinganiselwa phakathi kuka-50 kuya ku-80 mm esikhathini esingamahora ngu-24. Izindawo ezingase zithole le mvula kukhona uMgungundlovu Ladysmith iTheku, isogwini oluseningizimu nesifundazwe kanye nasogwini olusenyakatho. So isimo namhlanje singasilindela ukuthi izimvula zethu amathuba azo mahle kakhulu njengoba kulindeleka ukuthi afike ku-80% ezihambisana naso leso sixwayiso sezimvula okungenzeka zidale izikhukhula. Lezi imvula kulindeleka ukuthi ziqhubekele osukwini lakusasa kodwa zizoqinisa kakhulu ezikhathini zasebusuku kuyele intathakusa. Umphakathi uxwayiswa ukuthi ugweme izindlela ezingenasidingo. Umnyango wezokubusa ukubambisana uthi amathimba okuphepha ami ngomumo. Isikhungo esibhekele izinhlekelele esifundazweni ngaphansi komnyango wakaKhokta sesihlele imihlangano yansuku zonke yekomiti elibambisene ukubhekana nezinhlekelele. Leli komiti lifaka iminyango eyahlukene, omasipala kanye nazo zonke izinhlangano ezisebenzisana ukulekelela uma kunezinhlekelele. Abashayeli baxwayiswa ukuthi bangaweli imvula edla izindwane. Lodi Khatebe, SABC News, eThekwini. Ingxaki yokunqongophala kwamanzi sengumngeni kwinginqi eziphansi komasipala wase-OR Tambo eMpuma Koloni nangona kufakwe iibhiliyoni zeerandi kwiphulo lokuzisa amanzi emzimvubu kwilinge lokusombulula le ngxaki. Abahlali basemakhwaleni lusikisiki nalapho eliphulo liqaliswe khona bakhalaza ngelithi alide ligqitywe. Sele isisiqhelo ezilalini ukwabelana ngamanzi nezilwanyana, abahlali kuyanyanzeleka bakhe amanzi emilanjeni nakweminye imithombo engakhuselekanga. Abasemakhwaleni elusikisiki bakholelwa ukuba iphulo ledama lomzimvubu lingasisombululo kwingxaki zabo. Eliphulo leebhiliyoni zeerandi liquka ulwakhiwo lwedama elaleni entabelanga nasemakhwaleni. Wawuseluqalile umsebenzi wolwakhiwo emakhwaleni ngo-2005 kodwa wamiswa ngenxa yokungavisisani phakathi kwenkosi nenkampani yokwakha. Emveni kweveki nje ezimbini seva ukuthi abayathutha bayimka sobe sibuze lo mibuzo basithunyiwa apho soqonda uba yintoni ebazise apha bengakhange beqale ebukumkanini nasebukhosini ngoba le project inkulu yeebhiliyoni zilizokwenziwa apha. Ulwakhiwo lwelidama lungadala amawakawaka amathuba engqesho. Abahlali bakholelwe kubeni ubambezeleko egqityezelweni kweliphulo lubuyisela umva. Sihleli phansi sivuka sicakamela ilanga. Asinanto yakwenza. Kuba imisebenzi ayikho. Nendawo lesihleli kuyo ayinamanzi. Kodwa amanzi nangasinawo. Kodwa kubonakala ngathi uncedo sele lusemnyango. Sisithathile isigqibo ukuba kusukela nge-1 ka-April okuba makube icontract sesayithini okanye seziqalile zifake invoices nge-1 ka-April. Angaphezu kwama-6,000 amakhaya aza kuxhamla kweliphulo kwizithili Alfred Nzo, Joe Gqabi ne-OR Tambo aza kufumana amanzi acocekileyo okusela kunye nawokusetyenziswa kwezolimo. Ndingifundiswa Mhlekude, eMpuma Koloni. Ukanti kwalapha ezindabeni ngexesha lonyaka uninzi lwabantu luphonononga indlela ezohlukeneyo zokulondoloza imali kodwa kuqala makhe sithuma umntwana emalikeni. Sibotise kwabo basanda ukungena sibamkele kwindaba zethu zisiza ngqo kungaphambili SABC1 ukanti uyakwazi ukumamela izindaba kuphela kwazo kwikhasi lika YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Makhe sithi kwakhona kwinqaku lethu elihamba phambili ngalentlo. Iza kuqukunjelwa ngomso umlenze wesibini wenkomfa yama-55 wombutho we-ANC nalapho kuza kubhengezwa izindululo ezithatyathwe kuyo. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi zonke izindululo ezithatyathwe kule nkomfa ziza kuba nefuthe elimandla kwisimo sezopolitiko seli lizwe.
Imaxongo imeko kumasipala iDitsobotla kwiphondo laseMntla Ntshona okukuze emva kokuba abasebenzi besingxungxo bezibeke phantsi izixhobo zokusebenza bekhalazela ukungahlawulwa kwabo imivuzo yenyanga kaDisemba kwaye bathi ukungahlawulwa kwabo kube nefuthe libi kwimpilo yabo. Alukabikho uzinzo kumasipala iDitsobotla eMntla Ntshona njengokuba abasebenzi besingxungxo bekugwayimbo bathi khange bahlawulwe imivuzo yabo yakaDisemba ngenxa yoku bayibasasaza amaxwebhu lomasipala kwizitalato zeledolophu iLichtenberg bathi kuhlawulwa abasebenzi abane kwaba ngamakhulukhulu. Our salaries for December we didn't get paid and before that it happens that October and November we are not going to get our overtimes of which we worked for. Imanyano yabasebenzi bakamasipala eSamu yebaxhasa abasebenzi ngokupheleleyo. These contract workers are essential workers. Now, if you are saying you are not paying their salaries, they are not be able to work because some of them they deliver water to the communities when there are funerals. Kusenjalo lomasipala uthi zizapheliswa izivumelwano zengqesho zabasebenzi kungoko khange bahlawulwe. The municipality has terminated all contracts of contract workers. Therefore, there are people who are busy spreading wrong information that the municipality has paid its contract workers' salaries of December. That rumor is the one that has caused some contract workers who alleges that they have not been paid by the municipality to storm inside the municipal office. Ukanti inkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo iphazamisekile njengoba abasebenzi befuke ngelithi baza kuvala amasango lomasipala de bahlawulwe imivuzo yabo. UMzantsi Afrika unomyinge wokulondoloza imali we-15% xa kuthelekiswa nomyinge we-25% umyinge wehlabathi. Ngexesha lonyaka uninzi lwabantu luphononwa ngokubekela bucala imali ezithile. Uqala kwindlela ezingozenzela ukuya kwezaziwayo into yakudala imigalelo nemibutho yokulondoloza imali kwiminathe yoqhagamshelwano kugcwele indlela zokulondoloza itiki. Omnye wabakhuthaza ukulondoloza kwemali yingcali yezezimali uEvelyn Sambo. One thing that people need to keep in mind with all their financial New Year's resolution is to ensure that they do not overburden themselves in the beginning of the year, that when April comes and May comes, they're already discouraged, they don't want to do this New Year's resolution of themselves. Uskayla Topkino neminyaka 12 ubudala sekulithuba elondoloza imali ayiphiwayo de kunyaka opheleyo wabanako ukonga imali engaphezulu kwe-R1. Uthi injongo zakhe ukonga imali kumawaka amathathu erandi. Uthi ukonga imali kufuna ube nembeko nokwazi ukuziphatha. It is difficult because then I would walk in the mall and I'd see something I want and I would want to buy it. But I just sometimes thought about what I wanted to do the end of the year and then I wouldn't. Nonomahlubi Mondi ongumthengisi wasesitalatweni uthi uyakuthanda ukulondoloza imali. It's very important because if you want to go to school, to extend your studies, to do everything that you want to do, to pay for the kids. Akusinguye wonke umuntu okwazi ukulondoloza imali njengalomhlali othi uyazama ukubeka imali ebhotileni kodwa ingxaki zibe ngathi zifa ngevumba lemali ayibekayo. I am not a good saver, but my husband and I have a 5-litre bottle that we keep throughout the year, and we put any coins or 10s and 20 rands. It's a thing that whatever you have in your wallet, you have to put into that bottle. Ingcaphephe zezimali zithi abo bayitya imali ngathi bethwele izulu mabacela abanye abantu babaphendulise ukuba iphi le mali bathi bayayigcina. And for me, one of the great things that always work for me is to have what is called a financial accountability partner. Nokuba uyigcina imali ngomgalelo okanye kwinxili yakho ebhanka okanye ebhotileni kodwa abazaziyo bathi qala nokuba uqala ngemali encinane maziyeke. Ukanti abantu baphefumle kwikhasi lethu leWhatsApp ngelinqaku. Unobangela wokuba singakwazi ukulondoloza imali abaqeshi basirholisa imali encinci kakhulu nangabaqeshi kulonyaka banganyusa imali ngalendlela umqeshwa afuna ngayo. Abasebenzi barhola imali encinci. Umsebenzi omninzi esiwusebenzayo but imali esiyihola incinci. Into ebethayo kakhulu apha kuthi okanye ebantwini ungabhajethi umuntu awuba nemali okanye awupeya. Afuna uthenga yonke into le into ezimnandi zimungumenye. Siyanqwenela ukuseva imali zethu kodwa ke asikwazi ngenxa yepetrol enyuka rhoqo nokutya okuhlele nje kunyuka rhoqo
ukudla kuyabiza upetrol ey'tolo uyile kakhulu, so le mali oyitholayo encane uyithatha uyiphonse ebhodweni nazi ney'ngane zavuma esikoleni nomalume bafuna imali ye-transport. Uthi uquze kuze kuyosifuna ukwenelisa abangani bakho kanti la sendle kabe ukwazi bawuthathe ucaphule phaka kube khona oyifihlayo noba kusebhenki mingawenza umehluko ngomso. Ngikholwa ukuthi into ebangela ukuthi abantu bangakwazi ukonga imali ukungabibikho kwayo ngoba nemisebenzi eminingi eyenziwa abantu bakithi njengamanje imisebenzi eholela ukuthi ulale udlile. Phambi kokusithela mawethu masenikhumbuzi SABC News ezakuphehlelela ijelo Iindaba elizakusasaza ngelwimi zesintu iheroes ngamashumi ngemini elivela tanci lizakusasaza indaba inkqubo-ndaba kunye nokuqhubekayo epalamente ngolwimi lwemveli. Indaba zipheli mawethu ixesha linomona ezangomso ziza ngesizulu kamnandi. Sembukeli kulo nyaka omtsha kaqanqa. Ngicela ke sikhongozele naliqikelelo lomezulu athanda bamahle kakhulu amathuba emvula apha eMpuma Koloni ukuyotsho KwaZulu Natal eMpumalanga ngokunjalo napha kwiphondo laseGauteng kanti ke ngamathutyana nje entshizane esithe qa pha kwimandla esentshona. Ngomso ke mbukelisa abantu banoko lihlaba umhlaba kwindawo ezininzi ezisentshona kodwa ke lithegwele ngamafu ubukhulu becala kwindawo ezikumbindi ntshona ngokunjalo nakwimpuma yelizwe kanti ke ngamathutyana nje angephi emvula lindelekileyo pha eMpuma Koloni kodwa ke abe mahle kakhulu pha kwindawo ezikumpuma yaseMpuma Koloni ngokunjalo naKwaZulu Natal kuya kuthi gaphaya eLimpopo. Mbukelo uyabongozwa ngaloo nto uba uqaphele laa mvula engamandla ngokuhlwanje uqala phaa eMpuma Koloni KwaZulu Natal eMpumalanga eLimpopo ngokunjalo nakwelaa phondo laseGauteng kanti ke laa meko ilindelekileyo yemvula emandla phaa kwimandla ekumntla-mpuma welizwe ngokunjalo naphaya eMpuma Koloni. Masijonge ke into yoba wona amaqondo okutshisa asibeka phina ndingatsho ndithi kufudumele nje kakuhle mbukeli phaa kwimimandla esentshona nalapho amaqondo ebetha ku-12 phaa eKapa Loduma ngu-15 omhle phaya eFredendal ngelixa silindele 10 eCalvinia ngu-15 eFreiburg ngokunjalo naseKimberley seyibe ngu-13 phaya eKomani ngelixa ingu-12 eMakhanda ku-16 phaya eGqunube koMonti phaya ziyathathisa amaqondo ngo-18 eThekwini ngelixa ingu-19 eRichards Bay ngu-20 omhle Liphalale kanti ke phaya eMusina silindele u-21 degrees Celsius. Xa hlabula masijongayo uba izinto zimi njani nangomso ku-25 omhle eKapa Loduma athathisa amaqondo ngo-32 eFredendal 34 ufudumeleyo eUppington ngelixa kubanda ngo-14 phaya eKomani ngokunjalo naseMthatha kanti ke phaya eBethlehem silindele u-19 thathiseka amaqondo ngo-25 ePitoli ngelixa ingamashumi 30 eMusina kamnandi mawethu.